Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Amado Worqu Ursote ledonke keeshshe. Sidaamu qoqqowira dooramino wixi anje wonshate mootimma loossanno loosi qote Hawaasi Yuniversiteno qeechase fultanni noota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Yuniversitete dooramino wixira ikkitanno qamade latissino woraddanni mittu Ciroone woradira baatto loosidhe galtinori barra ayirrissino. Yisaaq Fiqru. Hawaasi Yuniversite qara looso assidhe loossanno rosanna rosiisate harinsho gobbaanni qarqaru dagoomirano onte handaarubbanni addi addi owaante aate aana afantanno. Dooramino gide halashsha, dancha guma afidhino saada sirsanna halashsha, kalaqamu jiro agarooshshi loosi, fayyimmanna rosu iima loossannino afantanno. Kuriuunnino mitto ikkitino dooramino gide sirsanna halashshate loonsannitanna kuni qamadete dooramino sircho halashshate loosino kunni biso ikkasi Dokter Taaffese Maatewoosihu Yuniversitete xiinxallotenna tekinoloojete shiikko aantichu pirezidaantichi buuxisanno. Konni sai wixu yannara badala, gaashenna sindete sircho duucha woraddara sirsate looso loonsoommo. Tayxe gedensaanni sasu dirira marro marro qolle winxa sirsinayihona hakkoye abbine Arsoadderete yawo baatooshshiweello uytanno Hawaasi Yuniversite. Konni gedensaanni addi additi wole eo hasiissawoti no. Maadaabaru hasiisawo, tsere tebaegete kemikaale hasiissawo. Hatteeno mitteenni uyinoommo. Teyo la'nayi hee'noommohu tayxe dirinni shoyilloo kuntaala ikkitawota tenne sinde shorome yinayi sircho abbine beenkoommo. Shoolu woradira beenkoommona teyo kayi Ciroonnete woradira lame basera Wona woroo la'nummoteranna konne winxoyiha keenne hee'noommo. Yuniversitete pirezidaantichi Dokter Ayyaano Baraaso isi widoonni, Yuniversite qoqqowoho injaannonna dooramino wixa sirsatenna halashshate looso kaajjite loossanni noota buuxise, afamanni noo gumino dancha ikkasi buuxisanno. Kowiichono ikko kawaanni bursu widoonni Xexichu akkawawerano danchu garinniiti fultinohu xa sinde la'neemmo woyte Daalle akkawawerano gaashe dancha gede ikkitino Wondo Gannatete akkawaweranona kuni yawu ninke hasatto maati Sidaamu giddo kuni dooramino wixi lowo geeshsha qarraho konni daafira gana winxoonnikkiha xiinxallote mereerimmanni fullo wixa kawa abbine ka'neentinni mirxi zare ikke kae daanno dirira damo wixaho dagate iillawo gede qarra hakkoye tirtawo hasattooti ninketi noona konni garinni rosu mine adhite dancha gedeeti xa loosseenna la'nanni hee'noommohuna albillitte koye xa amandoyi garinni haa'ne minde qole ayiddume gannayitino baxxitotaati ikka hasiissawo konninni gamba assiniro mirxi zare ikke kae daanno dirira kayinni dooramino wixi umiha ikkeeti woyim siiwaani yinanniha ikkeeti daanno dirano agalaggalahona lame hinge loosa dandiinanni koye wixa. Ledoteno Dokter Ayyaano, laashshate aana leeltanno mitiimmubba Yuniversite aantete xiinxallotenni tirtanni hadhannotano buuxisino. Xagicho ganate ledono ikko umo sanfi woteno tini xa alichaame baattora noora hasidhanno yino mito mitowana nooru baqete iillinokkiwi loosu iimano gatto noowi qole kae lophitu yannara da'muulchunni itamate sindete betele lowo geeshsha gudaatu iillano hatto hatto sae sae mitiimma iillitino yinoona konne albillitte gin hakkuno gatawo gede jawaante ka'neentinni betelay tenne nooru ledo xaaddino mitiimma Sidaamu giddo tira hoongiro alichimmate akkawera noo baattora laalchonna laalchimma lowota lossate mitiimma ikkanno daafira hakkoye qarrano albaagge xiinxallotenni tirreemmo yitanno hasattonni loonsanni hee'noommotaati leellishannohu. Barraho dargaho leellinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohuno qoqqowoho leeltannota dooramino sirchi anje wonshate tenne yannara mootimma Yuniversitete ledo halante loossanni noota buuxise qooxeessaho la'ino dooramino sirchira qixxaabbino qamadeno lowo rosicho uyitinota ikkase buuxisanno. Loosire galiyo manninke filamiyo gide afire wixirawo gede filamiyo gide mangiste togo qixxaawiha shiqishshawona shiqishate widoonni anje heedheenna lowo geya qarramme sa'noommo. Hakkoye qarra meessi egennonna meessi loosi guminni tidhate hende Hawaasi Yuniversite ledo qinaambe loonsoommo loosinni xa kuni la'neemmo maasinna togoo maassa sasu shoolu woradira noonkena daanno dirira filamiyo wixa shiqishshawo maasaati. Tenne ikkase baxxinoha assitawose. Hakkuyi garino qarranke tirawo gari illacha tungeeti loonsanni hee'noommohu. Kalaa Desti ledoteno, woyyaawino hayyo horoonsi'ratenni baatto loosidhe galtinori gibrinnu laalchimma lossate hixamanyine loonsanni hee'noonniha ikkirono xaano gatto nooha ikkase kayise, Yuniversitete ledo halamme loonsoonni loosi wolootahono rosicho ikkannoho. Aanteteno baalanti baatto loosidhe galtinori woyyaawino laalcho kalaqqeenna buximate fulla geeshsha kaajjine loonsannino yiino. Konne diro goorete loosamino loosi lowonta faayyaho. Tini suffara hasiissanno. Kayinni xa la'neemmo gede maasinna jajji wo'munku gate nooyya yitawoti xa'mote. Wo'munku gate ikkinokkita duuchankawa togo assiraawa iillinshoommokkita ninke widoonnino gattote gede adhineemmoti no. Hakkii saeenna loosi're galino manni kayinni umisi heeshsho woyyeessi'raaha, loosi're umisi horoonsi'raaha ikkino daafira manninkeno hala'lado rosicho adhe xa kore la''aa wote ane gate hiittooho jajju yaannota umisinni aimirosi gatisira hige ha'raa yeeti hedeemmo. Borraho qoqqowu pirezidaantichi ledo hasaawa assitino baatto loosidhe galtinorino xa leeltanno dooramino sirchi anjeno ikko wole mitiibbubba tidhanteenna aantete yinoonni garinni woyyaabbino hayyonni laashshate qixxaabbinotanna tayixe la'ino gumi konni ka'ira kakkayisinonsatano buuxissino. Daganna mootimmate woxinna jajji hafanfarannokki gede fayinaansete amanyooti aana ogeeyyete ikkado huwanyo kalaqa hasiissannota xawinsi. Sidaamu qoqqowi fayinaansete biiro handaaru ogeeyyera uytanni keeshshitino qajeelsha gumultino. Teshaale Tunnishihura ledote odoo noosi. Dagooma duuchante safote latishshinni beeqqaanonna horaameeyye assate illacha tunge loosa hasiissanno. Sa'u yanna giddo ilama cancishshanni keeshshitinoti haammata mitiimmubba xaaddurono hixamanyine loonsoonnihunni woyyaambe leeltino yiinohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Womaashshu Biiro Sooreessi Kalaa Araarso Gerremuho. Tinino danchu gashshooti anje, moorunna hafanfarre mannu mooraho yogora kullannire ikkitanna, tenne kayinni konne qarra tirate mannu buqqee aana egenno maareekkisa, anfay hunnaytano ajisha haja assine loonsanni hee'noommoti xawoho. Handaaraho qajeeltino ogimmanni dagoomaho owaante uytanno bissa aanansa tungoonnita jawiidi eeggo garunni fultanno gede xaansasino assino. Xa kayi ki'ne ilama'nera, daga'nera illete, maccate, wodanaho, lekkate, angate, halaaleho, halaale fushshitinayireeti, ninkerano fayinaansete siraatiranna biironkera badhete miqichootinna konne halaale adhitine qae'nera biiro'ne martinanni wote coyi maaxamannokki gede, maafamannokki gede assitinara halcho'yaati, qaagiishsha'yaati. Qoqqowu amaale mini songaafitte dukko Faantaye Kebbedeti ise widoonni, womaashshu biiro xaa yannara ogeeyye irkisatenna kaajjishate assitinorichinni addintanni hagiirrase xawisse, qajeelsha adhitu bissano dagate garunninna amanyootunni lifinxetenninna busulletenni shiima afi'noonni miinja jawu loosi iima hosiisse irkisanna kaa'lama hasiissannotano buuxissino. Higgenna dambe laino gari calla assineemmo yine kaajjinummoro mittuno doogo fane eannohu dino. Konni daafira waajjinummokki, diwaajja calla ikkikkinni kulleemmotano duumballite qo'linummokki amaalle baalunku mittimmatenni hanqafama'neemmo harinsho horaangummoro xa'mamooshshu ayeno aguraakkita seekkine la'ne ninke afi'noommo ikkadimma eelirano dirrinse daggafa hasiissannonke, irkisa hasiissannonke, kaajjisha hasiissannonke. Xa amaddinoyi garinni seekkitine jawaattine guma abbate baalunku biiro biiro'ne higginanni woyte loosse yitanno sokka kawaanni qole sayisate hasi'reemmo. Aantino lamala barrubbara Yirgaalamete quchumira handaarunni woshshantino qoqqowunni kayisse woraddate geeshsha qajeelsha adhitu bissano adhitino qajeelshi lowo geeshsha injo kalaqinonsaha ikkasinna aanteteno baincho assoote duumbara qolte dagate horonsiraanchimma aana illachishshe loossannota hedonsa uytino. Uyinoenke silxeni tunsichu giddo ha'rantenni hashsha tunsichu ha'rante shiima wirsa amaxxa woyyate yinanni garinni xa wirsa amandoommo baalunku. Mimmitonkeno ninkeno qoqqowono keennoommo yitaati nooe anera. Jiro garunni massagate bilchaata massagaano, bilchaata ogeeyyenna bilchaata galaltenya ikkitinota odiitete minenna wole sinemigbaareo jawaachishate kaa'lannoho. Konne qajeelsha adha hoogiro ani gumu lowohu daanno yee dihedeemmo. Kayinni egenno adhinoommo, anfoommo, bashsho noonke egennono keeshshatenni, hoshshotenni, jaala lawatenni, haariimote hasaawinni, honsi galenni egennonke hoshooshantanni Seeranna bude, amanyoote, fayinaansenniha agara hoogge seerimaltino ogimmanna afa widira higge hadhanna ba'a batidhinoro, bushurichi kalaqamaa nooro mannu la'a dandaannore kalaqqinote yeemmoti no. Loosidhe galtino daganna Interpirayzootu yannate hayyonni irkisante loosidhanno gede assatenni woyyaawino laalchonna miinja kalaqate loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Loosu Dandootenna Interpirayzete Latishshi Biiro egensiissu. Biiro saadate ceo, leemmu, siwiilunna weesete laalcho yannate hayyonni bilchaachishate aana qixxaabbino xiinxallo shiqishshino. Biruktaawit Birhaanu Teera ledote odoo noose. Battalate shiqqino xiinxallo xawissanno garinni haammata lalo ce'anno daga qoqqowinkera afantannoha ikkirono yannitte tekinoloje horoonsi'ra hoogatenni adote shiqqo widiidi loosinsa gumi woffi yiinoho. Saennano leemmichu laalchino rosichunni sirsinanni akatinni calla horoonsi'nanni keeshshinoonniha ikkasinnino qoqqowoho woyyaabbinno leemmichu sircho halashshate kaayyo heedhurono hendoonni guma dimaareekkinoonni. Daganke hala'ladunni saga'litannohu waasuno baadillicho doogonni hoonge qixxeessinanniha ikkasinnino wolqanna yanna gudatera aleenni meentoho jawa buqqeete yaaddo ikkasino xiinxallote xawinsoonni. Woloottano siwiilunna labbeemme Interpirayzete widiidi handaarrara loonsanni keeshshinoonni loossannino woyyaabbinno tekinolojenni qinaabbe qaafa hoogase hasi'noonni guma maareekkate harinsho jiffanni keeshshitinnote. Saadate, leemmunna weesete aana xiinxallo assitinnori tekniketenna ogimmate rosiisaano coyidhanni no. Saadate, leemmunna weesete handaari widoonni assinoonni xiinxallonni woyyaabbinno teknolooje horote aana hossanno gede assatenna dagate horonsi'raanchimma buuxisate xiinxallo faasho fantannota ikkase coyidhinno. Sagalete woce noote. Hakko deerri afi'neemmorichi demmo ado dikkote iima difultanni no. Tini mitiimma noonkena ma garinni sagale yaandoommo widoonni ado hasi'noommo deerri dikkote fula gibbino daafo noonkeha gana lalo fushshine hirate deerra iilline hee'noommo. Yitaata mitiimma ku'litu. Hakkuyi hiissine tirranni yinaatano ninke la'a deerrunni mokkorroommo, wo'naalloommo, xiinxallonke yanna. Chigginye leemmichoyita ma dani afi'ra dandiinanni? Leemmicho afi'nayihu chigginye afi'nayihu alba noo woy dangoommo gari ikkiro leemmicho lophite lamalawonna settawu diro ikkitu gedensoonni guma abbitanno. Santitawo hattee santitewo leemmichooti guma haa'ne ka'ne loosu aana woyim kaashshu aana hosiinsayihu. Hatti yaa settawu lamalawu diri geeshsha leemmicho guma laaltawo yine agara jawa daafuro. Chiginye qixxeessate ma hasiisawo? Chiginye qixxeessinoyita ma garinni kaanse lattawo gede lophitawo gede assinayi? Hatteera kayinni mayi hasiisawo yitawota yawu hasiissawo tekinolojubba loosu kayise dikkote fushshine pirosese assine hirra geeshsha noota illacha tungeeti bandoommohu. Sima murre ka'ne halashshinaywi kayise kuyi giddo umihu hongaya garaati, shafina hongaya garaati. Nooti xa loosante noo maashinubba lemiina lee shoyilloo kiilogiraame mazzanannoha lemiina lee guma hoga dandiinanni dassa dandiitanno yaate. Mitte toone ikkannoha saatetenni hakkuyino saateteeti yaate. Barrunni lowoha dassitanno yaate. Silezi aye geeshshirino hee'riha ikkiro mannu gulbatira yiikkinni qalaalunni hattee maashine horonsi'ra dandiineemmo yaate. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Loosu Dandoonna Interpirayzete Latishshi Biiro Tekinolojete Handaari Sooreessi Kalaa Azimera Ammanohu coyi'ranni no. Daga mitiinsitino hajubba deerru deerrunkunni tiratenna noo tekinolojubba daganniwa iillishate aantete addi illacha tunge loonsannita xawisinno. Qoqqowinke giddo noota daganke qarra tirtaati hiitte tekinolojeeti, hiikkoyeti isi qarru balaxinohu yine priority set Ingilizete afiinni hatto yine balaxo aa hasiissaro balaxo uyine ka'neentinni xiinxallo assinoommohuna kolleejjuwanke xa qixxaabbe noohu maati? Umi umisi mitte kolleejera daga hakko qooxeessira noo daganke qarri maati yitaaha tekinoloje hinkiilate dizayine fushshidhe pirototaype qixxeessite qaxxalte ka'eentinni batisaano interpirayzera hakti interpirayzete reekkisiinsihu gedensaanni interpirayze batisaano interpirayze ikkadimma kaajjinshihu gedensaanni dagankera iillishate loosooti loossaahuna uurrinshubbanke biironke hundaa noo kolleejubba umonsa qixxaabbeeti noohu. Tenne xiinxallorano yawo insawinni qajeelshiishaano ledo xiinxallote beeqqaano ikkitino daafira qixxaabbeeti noohu. Biirote sooreette Dukko Hageretsiyoon Abbebetino, daga baadillicho laashshi'ratenna ceate harinshonni fushshine tekinolojete horonsi'raano ikkatenni woyyaawino miinja kalaqidhanno gede kaa'litanno xiinxallo ikkase xawisse, tini xiinxallo loosu aana hossanno gede assateno baalanti hajo la'annonsa bissa qeechansa fultanno garinni loosu giddora e'anno harinshono aantete kaajjinshe loonsannita ikkase coyidhino. Loosi'nanni gari baalunku badhera higinohanna daafursaaha, yanna gudaaha, islanchimmano xeisaha ikkasiiti la''a dandiinoyihu. Konni ledo amadisiisameennano xa qooxeessinkera hala'litanni dagganni nooti industire no. Ikkado laalcho afi'ra hoogate mitiimma giddora e'anni noo daafira konne baala qarra tirateeti loosu aana hossanno gede assate Kaimino gibrinnu widoonni ikko manufakcheringete manufakcheringete widoonni industirete widoonni maati agaramaahu mittu mittunku qeechi maati yinayita bande adhine ha'ne techo shiqinshoommo xiinxallo baatto kaddawo gede xa ise gundummo gedensaanni qaxxita dizayinete widira prototayipe qixxeessate widira hattono addi addi tekinolojete dani noo daafira horonsiraanotenna loosi'raa manniwa iillishate loosooti loonseemmohu.